Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ha ko leboe ngwana mme ha o mpha sebaka sena sa hore le nna ke kene lenaneong la makgulong a matala. Mommamedi o motle Lesedi FM ke molelwa. Hape o tseba re buletse seyalemoya sa selemo 24-25. Ha o tsebe ka moo ko ratang ka teng. Ere ke bue le wena mommamedi ya ntseng a phelelwa ke mme le ntate. Ho monate ho phelelwa ke mmao le ntatao. Ha ona ntho e monate jwalo ka eo hore ha o tloa hona jwale kapa o le kae o bore ke tswa bona mme maobane ke bone ntate ka jeno ke hey o tshware batho ba o hantle. O ba hlomphe o ba rate. Ha ona ntho e monate jwalo ka le ntse le felletse le bana ba motho. Le felletse le bahlano, le felletse le supile, le felletse le shome. Ha ona ntho e monate jwalo ka eo. Le ratane. Le babedi, le bararo, le bane, le bahlano. Le ratane. Ntho e monate hape ke yona hore mmao ntsa phela. O kgona ho llela fubeng sa hae. Ye monate hape khore ntata o ntsa phela. Khona ho bua le yena. Metsotso ke supileng ka morao hora ya borobong lenaneo ke makgulong a matala ho Lesedi FM. E ba le nna hle. Ha re be mmoho. Re tsamaye leeto lena. Ke a tseba leeto lena o le rata haholo. E robedi metsotso ka morao hora ya borobong. Dumela hle ngwana mme, dumela ngwaneso. Ha ke o lebala wena ya hlokahalletsweng. Morena ha o tshedise, a o phumule meokgo. Ha ke a lebala wena ya lesea le thobileng lo yena ona temmo ke a kena hle. Morena ha be le wena. A ngwana wa pele. A fete fela jwalo, wa pele fela, a skisa. Le wena ntate le mme, ba hlokahalletsweng ke ngwana a le mong fela, a le mong fela. Ya re modimo ha o fa mpho ena ya bophelo, a o fa ngwana a le mong fela. Empa ka jeno ngwaneno a sa leyo. A skisa. Ho tla loka. Bophelo ke ntwa. Bophelo ke ntwa. Fola hle. Fola. Ho bohloko. Fola. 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 E re hona jwale ke tle ke ye mabenkeleng ha ke khutla re tsamaya. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Lenaneo ke la hao le leholo la makgulong a matala le tlang hang fela bekeng. Ke bela ke bina pina ya ka eo ke binang ka nako tsohle. Hlokomela wena ya dulang mokhukhung. Hlokomela ke a o kopa hle ngwana mme, hlokomela Paula eo.
hlokomela wena ya leng bakeng seo sa baipehi, hlokomela pramastof ya hao, hlokomela sefuthumatse seo se sebedisang. Re nakong e mpe hampe ya Maria, mme matlo a tjha, bana ba tjha, batho ba baholo ba tjha. Ke ile ka utlwa bohloko ke utlwa ka lelapa le leng hlokahetse ba le bahlano. Moya wa ka wa utlwa bohloko haholo ka baka la mollo. Ke a o kopa nke ka tloela ho bua ka sena le kgale. Hlokomela Paula, hlokomela le bana ba ske ba sala ba le bang, ba le ka o iphuthumatsa. Ya ba ntlo eno ya hao ya tjha, ya ba mokhukhu wa hao o a tjha. Hlokomela parafini eno e rekileng, hlokomela ikotsi, hlokomela spiriti seno tshwara le mollo. Ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo. Mollo o bohloko, o bohloko. Ha ke tsebe o kile wa ya phapusing ya bana ba tjheleng na. Ha ke tsebe rena o kile wa ya sepetleleng se seholo sa Chris Hani wa bona moo ho kwang bana ba tjheleng. O keke wa kgolwa, o ka khutla o thaola meokgo. Nako nngwe o iphe nako fela hore o fete o ile o bona bana ba tjheleng. Ba etele fela, o ba isetse dipomponyana. Hlokomele le metsi a belang. Ke a tseba nna hore bohloko wa ka kang. Ke a o kopa o seng hona. Ebile ka jeno o bata haholo, o a bata ka jeno. Ke a tseba letlale ka o iphuthumatsa. Hlokomela, hlokomele le plastiki. Bana ba rata hore ba bese ba nke plastiki ba iphamise ka dithutswana. Ha e ka phama ya fika dula hodima ngwane mong, ho fedile motho e motle. Ha ke qala ke itse wena ha mme le ntate ba ntse ba phela ba rata o ba hlomphe. La le ntse le phela le bana ba motho, le utlwane, le be ntho e le nngwe, le ratane le hlomphane. Hobane ya fihla nako lefatsheng mona eo mma wa tlang o tsamaya ka yona, ntata wa tlang o tsamaya ka yona, eo ngwane eno a tlang o tsamaya ka yona. Mo hlomphe, mo hlomphe. Dumela ngwaneso. Dumela ngwana mme. Dumela wena ya ratwang ke lehodimo. E re pele ke kena ditabeng tsa ka, ke bele ke phete mantswe yana. Ngwaneso phoso e a tura. O hlokomele ho na le ntho e turang haholo lefatsheng mona, ke phoso. O hlokomele e a bitsa. Phoso e a bitsa. Ho lokisa phoso a se papadi. Hlokomele ntho eo bophelong ba hao. O e tsebe ntho eo re phoso e a bitsa,
e a tura ke ema hona moo metsotso e 25 ka morao hora ya borobong ha re nke leeto lena le wena mommamedi ye motle ke a bona hore ha le utlwane le moahisani wa hao ke a bona hore ha le batlane le hloyane o tsebe hore tsatsi le leng o teng ya tlang o hloka e mong ka tsatsi le leng o teng ya tlang o hloka e mong le ntse le hloyane jwalo le sa batlane jwalo le nyonyana jwalo empa tsatsi le leng teng ya tlang o hloka e mong dumela ngwaneso dumela ngwana mme le hlokomele ntweo le hlokomele ntweo le leng kare ho yona ya o hloyana ha kana le hlokomele ha jwale e lokile hantle le bona e le jwalo empa le hlokomele tsatsi le leng o teng ya tlang o hloka e mong ke ema hona teng moo ke a feta ke kena ka lapeng lena moo ho senang thabo le nyakallo teng ke kopa le batle thabo ke kopa le itsome le batle le itsome le khutso le batle le itsome ha hona hore le ka phela tjena le nyalane le phedisana mmoho le etsa hore ke opole mantswe a mang a kileng a bua ke monne mong ke momametse a tshwela puo ena ya sejatlhapi a re lenyalo ke moo teng ho kopanang dira empa di kgone ho robala mmoho Hakolebe monna Gilbert ke a bona makhulong a matala ke a bona le wena nanong la makhulong a matala palesa re tsama mmoho le wena hey ya kopa le lapeng lena la lona tloelang thwena e le lenkare ho yona tloelang thwena eo le lenkare ho yona hore be le dula mmoho empa ha di kopane empa ha di kopane e tloele ntho wa se yona bana ba lona ba no hola hantle
le lwana haholo, le qabana haholo, le betsana haholo ka mantswe, le qabana haholo, le betsana haholo ka mantswe. E tlohele nthweno, e tlohileng le babedi jwalo, e tlohileng. E tlohele ntho ntate wa ka, e tlohele, mme e tlohele. A se bophelo nthweno, gore ba o tla phela ka fatlhego se tileng jwalo, e ba o tla phela ka fatlhego se bontshang bokgopo, se bophelo. E be tla re la o fihla hae bana ga ba kgone go tseya, bana ga ba be le thabo ka baka la hao. E tlohele nthweo, theoa pereno ya raha, theoa pereno ipalameng ya raha, e theoe ntate, e theoe mme, e mpe ya raha. Ke tse borna nako nngwe motho e tswa ke eng gore a kene nthong a e bonang gore ntho ena e tla mohlola, gore ntse o itseba gore o for sport, o itseba gore o dinthontho, o dinthontho, o kene nthong, o batla o kena nthong, o itseba ntate, o itseba le wena o itseba gore na o motho ya jwang, empa bo o batla o dula le ngwanena wa motho, o mo etse sena se o mo etsang sona. O a itseba gore o engineer trekere, wa itseba ka mona gore engineer trekere ntate o kena seretseng wa hula hohle o ya kwana. Wa itseba ntate wa ka, wa itseba mme, empa o ya kena leratong, o batla o dula le motho ntse o tseba gore pelo ya gago e jwang. Le se ke la batla gore bana ba lona ba hole ka bokgopo, ba hole ka pelo tse senang thabo. Ke kopa ho bapala pinena ho tloha mona ke kene tabeng ya ka jeno. Wa bina monate monna, bina monate monna, kgosi wa rao so mmone ya tshwanang le yena, ya tshwanetsweng ke yona thoriso ena. Ke fumana mola tsa o tswang ho momamedi ha ke sheba ha bakukeng ya ka, ore ntate ke hloile jwana, ore lapa leso le dula le tenehile ka nako tsohle ka baka la jwana, ore ke nna a le mong fela lapeng leso a sa nweng. A re ntho e mono ntate jwalo ka o bua, ore ha hona thabo, ha hona nyakallo. A re ke haeso, a re ke mong fela, a re mpa botawa bo leng teng lapeng leo leso, ebile o ngotse sekgowa re familing. A re ai, a re bobe bo jwalo, a re ho tloha mona ho tla be ho tswa dipuo tse nyontshang. Awa ngwana mme, ke utlwa bothata bo leng ho bona, ke bo utlwa hantle, hore o mong fela ho mme le ntate, empa ntho e etsang hore thabo le nyakallo le kgotso le khutso di be siyo ka tlung, ke botawa, ke jwala, ke jwala. Motho motle ka jeno ho na le moo ke yang teng, ka jeno ho na le moo ke kopang hore rona le wena re ye teng. Mofokeng wa ka e motle Moramaine, leeto la ka jeno le batla ho sheba tjhelete, leeto la ka jeno le batla ho sheba tjhelete. Ebile hona leetong lena leo ke le nkang ka makgulong a matala,
ke batla ho sheba mosebetsi, shebe mosebetsi, shebe tjhelete. Tjhelete ke tjhelete, mosebetsi ke mosebetsi. E re ke phete hape. Tjhelete ke tjhelete, mosebetsi ke mosebetsi. Momamedi ka jeno ke ile ka re hanyane fela re ke re bue ka tjhelete le mofokeng e motle ngwana Chief. Tjhelete makaditaba, tjhelete re ke re bue hanyane ka yona. Tjhelete a ha kereke, me a ile kereke ka kerekeng ho bue ka tjhelete, ho thwe tjhelete kona motse wa bokgopo. Yona ha e tsebe, ha e utlwa ha o ntse ho bua ditaba tseo. Empa e aha kereke tjhelete, e patala moruti tjhelete. La le qabana ka tlung ha e tsebe tjhelete hobane ha e bue, ituletse fela tjhelete. Lelwane ntwa, lelwane le be le arohane ka baka la tjhelete. Empa tjhelete ena yona e fihla jwang ho wena, ya sebeletswa. Momamedi ka jeno ke kopa o tlo o mamele, o mamedisise, o mamele hantle, o mamedisise. Le a qabana ka tlung ka moo, le a lwana, o ska ba le kutlwano ka tlung. O teng e mong hona jwale re nna ke hladile ka baka la tjhelete. Ai ke tsamaile, ai ke tswile, ai tjhelete. O teng e mong ya e ratang tjhelete ena a sa e sebeletse, kore a nane ka tjhelete e tlatla ho yena, a dutse fela nane hore e ka tjhelete e tla fihla. E mong o nahana hore tjhelete e tla fihla ho yena ka ho rapela fela. E mong o na le kelelo hore tjhelete e tla fihla fela ka ya sebeletswa. Le mohla Modimo o neng o fana ka manna ho bana ba Israele, manna ha ka kena ka tlung, ba ile ba ya kwana naha thote ba batla manna teng. Manna ha ka kena ka tlung, Modimo mohlang o neng o fana ka manna, ba ile ba tsamaya ba batla hona mannano, ba batla mona thote. Hore tjhelete e be teng o ya sebetsa, momamedi e motle o a sebetsa. O a sebetsa, o tlamehile hore o sebetse o khona o ifumana tjhelete ena. Ho na le ntho o tlameileng hore o etse, o a sebetsa. Ke rata ho kopa tjhelete ena o tla ho wena o dutse fela.
ha ino tla ho wena tšhelete gore o dutse o kene ka kamereng o rapela gore jwale ke a rapela tšhelete wa e sebeletsa o a sebetsa ha o rapela o ntse o sebetsa o rapela ke a ipheta hape nthwena ha o rapela o sebetsa o rapela o se ke wa rapela fela wa dula mosebetsi momamedi a o tshwane le papadi ya bolo mo ho dulwang fela ho shebellwe ha banna ba mosebetsi a o jwalo mosebetsi ha ona di-spectators mosebetsi ha ona di-spectator mosebetsi ha ona batho ba o shebelletseng mosebetsi ha ona batho ba o shebelletseng o a sebetsa mosebetsi ha ona difene ha ona diwengu o a sebetsa ke rata ho bua ka taba ena yona kore tšhelete le mosebetsi ke batla ka jeno re ke re bua ka ona maina o tla e hula bebeleng maina o tla e hula bukeng ya dibuka o tla e hula bukeng e kgolo bukeng ya morena e sa foseng na le motho e mong ya hloelang motho e mong tšhelete ya hae a hloele motho e mong ho ba le tšhelete a mo hloye motho e mong o sebetsa mo hloele mosebetsi wa hae a ba mo tsamaele hole a mo tsamaela fela mosebetsi wa hae ye monna hore o be le tšhelete hore o phele tlameile hore o sebetse man tlameile hore o sebetse mosadi tshwantse o sebetse mosebetsi ha ona difene mosebetsi ha ona batho ba o shebelletseng o a sebetsa mosebetsi a se festival mo re tla be re eme re shebelletse batho ba mosebetsing o a sebetsa ke a utlwa ntho o buang ka yona hona jwala kwa mo ke a utlwa ko mametse empa o be le tšhelete tshwantse o sebetsa hore o fihlele katlego o fihlele mo o batlang go fihla teng tshwantse o sebetse hore o atlehe bophelong Moedwerk tshwantse o sebetse hore o fihlele katlego eo bekeng e shweleng le ra bua ka position a e betsa bohloko moramaine re bua ka position hore o fihlele katlego o atlehe bophelong ba hao tshwantse o sebetse ha o le monna mofufutso wa phatla ya hao ke yona oli ya hao yo kolobetsaka mofufutso wa phatla ya hao ke yona oli yeo ke yona oli ya hao yeo ke yona oli ya bophelo ke mofufutso
ya bona motho e motle tlhonolofatso ye o e batlang oli ye o e batlang gore o tlo o tshelwe ka yona ke mofufutso wa gago mofufutso ke yona oli he eno ya bophelo ba gago ke yona he eno ye o tlwaetseng gore ga o bua gore ke anointment ya bophelo ba gago bophelong ba gago o tlameile motho e motle gore o sebetse ke a o kopa wena ngwaneso ke a o kopa ka jeno ka boikokobetso bo bogolo ho thata ke nnete o thata empa mofufutso wa gago ke yona oli ya gago ya bophelo o tlameile gore o fufulelwe o seke wa re wa rapela tšhelete e tlatla wa e sebeletsa wa e sebeletsa na le palenyana e ke batlang go fa yona o na le palenyana e nyane fela ke batlang go fa yona wa tswa ke ko qoqele ha nyane fela empa ke kopa go bapalla pina iteng ya Sifiso Ncwane e re ingakho ungicula Jesu a tla mphamisa gore ke eme ke sebetse mphamisa re ema monna o sebetse motho e motle ka jeno batho ka jeno o fumana motho a hloile motho e mong a mo hlwetse tšhelete ya hae a bua dinto di ana o fela a ba mo tsamaele kae dingakeng a mo tsekisa tšhelete ya hae ka moo motho a sebetsang ka teng o fumana ngwana a otla mmae a otla ntatae a mo tsekisa tšhelete ya hae ngwana ka tšhelete ya sebeletswa bona mona moshimane tšhelete o e batlang eo yo e batlang ka kgang ho mmao yo e batlang ka kgang ho nkgonao yo e batlang ka kgang ho nta tšhelete yeo e batlang eno e a sebeletswa mofufutso wa hao ke lona lehlonolo la hao la tšhelete gore kgone ho fumana tšhelete tlolo ya hao ke mofufutso wa hao monna e mong yeo ke neng ke bala ka yena ditaba tsa hae ho thwe o na bitsa bana ba hae me ha dula le bona ebe o re ho bona e reng ke tlo sebetsa ka thata ke tlo sebetsa ka thata ke tlo kore ba re letsatsi le letsatsi ana bua le bana ba hae ona re ba tshojwalo letsatsi le letsatsi le ha kopana le bana ba bang strateng seo le batho ba bang a ba bitsitse ba re le mosebetsing wa hae ona bitsa batho ba waneng a sebetsa le bona ba re ne le managera wa company kgolo hampe le batho ba mmona ba ne ba tseba yona o tlo re bitsa a re bitsetse kantorong ya hae ha o fihla kantorong ya hae ha o dula fatshe a re bua ke tlo sebetsa ka thata bophelong ba ka ke tlo sebetsa ka thata gore ba rona etsa gore ntho ena ya o sebetsa e dule ka kelellong ya hao e dule ka kelellong ya hao e tshwane le ntho ileng ya dula kelellong ya rona ya meskite ya Joe Fabond Vachexal Jo Grey van Jo sal net 'n bloedkol bly hierop my kamer mire deur jou gevloegste gonserei deur jou gebeten plaierye kon ek nie slap vir ure nie
kelellong ya hao e dule a etse hore e dule kelellong ya hore ntho o tlamehileng o etsa hore o fumane katlego o fumane le yona tšhelete o e batlang tshwantse o sebetse J Mutverka a re mofufutso ke perfume ya hao mofufutso ke perfume ya hao e tla o isa katlehong mofufutso ke perfume ya hao e tla bula mo o batlang gore go bulwe teng o kgone go fumana tšhelete dumela momamedi eo ke mo ratanga ke batla gore ha ke bua tjena ke bue le yena ngwaneno wa hawa ke bue le yena a buti ke bue le yena ntate gore ngwaneso le wena mme gore ngwaneso tlo be hantle o ifumane tšhelete no e batlang yona yena o e lwanelang ha kana yona yena yo qetelang so bile o rohakile batho ka yona yena o qetelang so bile o tseba gore batho bana tšhelete na ba etsa jwang yona yena ye etsang gore nako ngole le dintho tseo sa tlameang o di ngola tšhelete ngwaneso wa e sebeletsa ha o rapela wa rapela o sebetsa o a sebetsa o rapela e re ke phete o rapela o sebetsa o a sebetsa o rapela tšhelete ke tšhelete ha e tsebe re enwa ke mofutsana enwa ke morumi tšhelete e etseditswe mang le mang matswano ha wa na le tšhelete yano kelelo eno ya hao e na le tšhelete jwalo ka o dutse jwalo o ba le mona nakong ha motho e mongwe a e ba le tšhelete a tswela pele tseba le wena o na le tšhelete jy het geld o na le yona tšhelete le wena tšhelete ha ena gore o tshwantse o iemele ha ke tla iemela e tlatla ke tla iemela e tlatla hei wa e sebeletsa ke tla rapela o hei ha o fitlha thiling o patala ka thapelo ke tla rapela ha o fitlha thiling o qeta o reka mane mo o rekang teng da ye o patala ka thapelo kapa ka tšhelete ngwaneso tšhelete o tlamea gore o sebetse o tlameile gore o sebetse monna mong jalo ka ke bua le wena yena enwa ya neng a re go batho ke tla sebetsa gore ke atle ke tla sebetsa ka thata a ikenya kelellong ya bona ntho ena gore e dule ba tsebe gore bophelo mona J Mutverka a ba qoqela palenyana e nngwe ke lata maine jwale maine e tlhophe ke tla ho wena moruti wa ka ke tla ho wena kanale tsa ka di a dumela ebile kanale tsa ka di bua le nna gore ke kgone o tla ho wena o tla motho yona tsatsi le lengwe etsa tjena o qoqela batho bana ba dutseng le bona o re batho ba bang bane ba sebeletsa rapolasi e mong ya ruileng haholo e ne re ha tswa ka koloi ba be ba phomola empa ho ena le motho a le mong hara bona ya neng a tswela pele a sebetsa ha ba mmona a tla ka koloi ba be ba ema ba qalella ba sebetsa e rapolasi ke ya bohale ya ruileng haholo ba eme ba sebetse ya neng a sebetsa yena e ra rapolasi a fihla a ba dula fatshe a phomole ya ba mo seba ba re enwa rapolasi o tlo moleleka yeo rapolasi enwa o tlo moleleka maine sebaka ke sa hao monna ke ena mofokeng wa ka amen kanali maine hey mufukeng ntate Motau hey khona kutlwa jwale phuka
wa tshwara mosebetsi wa tshwara matjhankura a o suka bani ya uthini wena wa re bophelong bona haleluya maine o tshwanetse o sebetse tlameile gore o sebetse maine hle monna mme o entse statement se tibileng empa se batalletseng maine wa ka maine goba taba ya ho sebetsa ntate Motaung o re tshwanetse nna le momamedi re shebe ka leihlo le phethahetse mohlomong nna le momamedi re ntse re shebile taba ya ho sebetsa o sebeletsa motho e mong ebe wa lefsha kgwedi ha e fela ke karolo ya pele ya mosebetsi ka kata maine tsamaya le yona empa karolo e nngwe hape ya mosebetsi ke hore yes nna le momamedi re ka iphehlela ona maine o ka tsela ya hore ho be le mokgwa o hlwekileng wa kgwebo wa ntate Motaung re etsang tjhelete ka ona bua maine mme ha o keke wa sebetsa momamedi re kopa o re utlwe lenaneo la makgulong re a tseba tjhelete ha iyo re a tseba tjhelete re a e hloka re a tseba empa o senga ka jeno re phamisa mokgwa oh yes wa o etsa tjhelete ka kata maine ke taba ya hore re inehele ho sebetsa oh yes ke taba ya hore re bule dikelello tsa rona mme re batle ditsela le mekgwa e hlwekileng ya hore re ka fumana tjhelete ka tsela e feng ntate Motaung ke bua nnete lenaneo la makgulong jalo ka ha o buile ha o keke wa sebetsa o tsebe bothata bo teng momamedi e re kempe ko hlokomedise hore naneo lena ha le ntse le ya le theoha o tsebe ho na le monna e re tloya ho yena bitso la moneno ha le tolokwa ntate Motaung bitso la ha le tolokwa e le kgohlo ya pono kapo yona a valley of vision re tloya ho yena re tlo mo sheba momamedi ntho re tshwanetseng ho yena kutla momamedi a re mpa moruti maine ntate Motaung ho bua nnete dipalopalo tsa tlhokeho ya mosebetsi di ntse di nyoloha ntate Motaung taba ya re buang ke oh yes haiba hloka tjhelete tsamaya maine ma wa sebeletsa tsamaya ntate Motaung le tumelo ya sena mesebetsi shwe re ka rapela empa re sa nke kgato ha ona ntho e tla etsahala ha ona mekotla ya tjhelete e tla theoha hodimo kapa o e thole setupong sa hao seng ha o tsoha re a sebeletsa tjhelete ntate Motaung ke re botse molomo wa Jehova ha ke tsebe hore na yena e bua le mang naneo lena le ama mang hore bophelo ba hao bo fetohe ntate Motaung re tshwanetse re sebetse ka natla ka hore re etse eng kapa eng haleluya ke a tseba hona le dintho tse emeng ka pele ho rona oh yes ke a tseba ntate Motaung hona le makukuno hona le dithaba hona le maralla oh yes ke na le potso ke ena buan ha ona le moratuwa yo morata ka pelo ya hao yohle tshetse pelo ya hao maikutlo a hao a tantetswe ho yena ntate Motaung ha o batla ho kopana le yena wena le le bota ka pele ho wena o etsa jwang o suna le bota o haka le bota ntate Motaung ke utlwa momamedi ha re ke tla etsa plane oh yes ntate Motaung o ka etsa plane ke ena o ka nka peke ntate Motaung wa tshika fatshe wa etsa mokoti jwalo ka kgwiti wa tswa ka tlase ka mona ha o tswa wa tswa o tletse mobu wa ithintha wa bona lerato la pelo ya hao haleluya kapa o ka nka ha more wa thuwa le bota kapa wa nka leri e telele wa hlwella wa wela ka haeba re tseba o etsa plane lerato yes sir re ka etsa plane tjheleteng haeba re tseba o etsa plane ya o nyonyoba ntate Motaung re ka etsa plane ya hore na re tswa jwang mpaneng e ala thapelong ha re qeta ho rapela ha re tlohele oh yes ntate Motaung keke wa rapella mosebetsi e le hore mohlomong wena o batla wona o tla sebeletsa
monga hao empa ha o kenye di-CV tsa hao Ah. ha o kokote mamating Ah. ntate Motaung re ka thusana ko re thapelo e be le ketso ya kgato ya tumelo ha ke tsebe re na ho na le mo re tshwanetseng reporte ho na le monna ya ntseng a re bitsa bitso la hae ke kgohlo ya pono Ntate Maine. ntate Motaung Mofokeng ka utlwa wa baba e reng ke mabenkele. Lesedi FM a ke molelo. Aina re o etsa plane o re kgona ho fihla ho moratuwa wa hao le monna ya binang mona banna a reng zotobola nyemba mbaya ke sa tseba hore mang ho di bini tseno ya binang mmino kapa ke Java kapa ke Zulu bang mang o re taba eo ke tla itlosa ka kanono hore ke fihle moratuwa wa ka Maine tsamaya ntate Motaung ke re o etsa plan ha o batla o bona motho wa hao ke maka plan imaka plano re kopane le yena gore na o kopana le yena jwang but etello o etsa plan ha o se le ka khala metsi ka ntle makgetlo a leshome a ntse a bua le wena o entse plan yes ntate Motaung o ka etsa plan efe kapa efe yes momamedi nako ya o dula fela ha iyo hle ntate Motaung monna yena o ntse a mpitsa yo bitso la hae le tolokwang e le kgohlo ya pono kgohlo ya pele re ya mo ntate Motaung re qale ho ya le khepeng la borobedi momamedi hopola hore lenaneo lena le eme ka maoto a mabedi ke mosebetsi ke tjhelete le tjhelete ke mosebetsi ntate Motaung re khaulong ya bobedi momamedi re bukeng ya tennis temana ke leshome lena le metso e mehlano verse 15 motho a sa beuwe tshimong yaba Jehova modimo o nka motho a mmea tshimong ya Eden ho e lema le ho e lebela ntate Motaung modimo ha beha motho tshimong o re o yena spani ke sena a re spani ke se ke a bona hona le ntho shotang ka yo ko beha tshimong mona mosebetsi wa hao ke bona elime ha itsebe o itema ha ba o batla ho ja Adama elime Adama ha ba o batla meroho o batla di-spinach wet Adama lema ha ketare ha o leme fela phoso e re etsang ko lema fela phoso e re etsang ko batla tjhelete fela phoso e re etsang ko batla dintho di re atele empa re sa tsebo di lebela haleluya ntate Motaung ke kopa utlwe modimo na hore e leme o e lebele Maine tjhelete batla o e lebele Maine tjhelete batla ntate Motaung o be le meralo ya hore na o ka fetola tjhelete ena hore e be moruo jwang mme ha o sena meralo ntate Motaung tjhelete ena le botoutu e stoutu ampitse ha o sena meralo ya tsamaya hona jwale ya hona jwale e rwala diteki ya tsamaya e mpe ham momamedi ke ya pele modimo hore lema o lebele jwale ntate Motaung modimo ha re o leme o lebele ke tabe o buang ka yona hore ha ba batla tjhelete sebetsa o ke batla lwantsha malome wa hao nkgono wa hao kgaitsedi ya hao batswadi ba hao o demanda tjhelete ntate Maine ha ke tsebe ha ibe ke bua ntho e seng yona o ska tshaba hore Motaung o ska mputela o ska wa tshaba Maine go fa tokelo hore o tjho jwalo ho na le ntho e mmakatsang temaneng ena eo ntate Moruti Maine a qetang ho e bala yaba Jehova modimo o nka motho yes a mmea tshimong ya Eden ho e lema le ho e lebela ha ke utlwe moo Jehova a reng rapela tshimo e tla itima ha ke utlwe moo modimo a reng ha ke utlwe moo modimo a reng ho motho ena ya mmea tshimong ya Maine ha eba ke pota ntjwetso ke a pota man
Ntate Motaung modimo ha mo beha tshimong moruti wa ka re bua lefatshe oh yes o re ho yena lema tshimo yena ha ka taro yena e lebele mme ntate Motaung ke kopa re shebe ntho e bohlokwa ke hore motho ena o ntse a na le dikamano le Modimo o na le dikamano ya ke e qala moo ka dikamano pele le Modimo hobane maine o mamele ntho ena ke e botsang ho na le motho e mong a reng hai ke tla rapela fela maine o tla nthapella ke tla ba le tjhelete ke tla rapela fela maine o tla nthapella ke be le tjhelete ntate Motaung wa ba hopola banna bale bukeng ya marena ba ne ba na le lepera tsamaya maine ba itse nakong ya hlala ya ba bua ba re na re tla shwella ho ka kata ba re ho molemo re mpe re kene ditenteng haleluya le teng a re karabolawa ho lokile ha re phela re ya phela sibindi ya bulala sibindi ya phela awusuka uthini manje man ntate Motaung Modimo re lebela jwale Paulus maine a go yele kepela 954 o etsang jwalo o nkisa kae Paulus a shebile phutheho ya Thessalonica ho na le mantswe a buang epistolong ya hae ya bobedi khaolong ya boraro temaneng ya 10 a go enke ntate Motaung le kepe ke 954 chapter 3 verse 10 maine so o kwatile jwale monna o mathalena ke ho yona 954 chapter 3 verse 10 ha itlwa hobane chapter 3 verse 10 ke nna eno hobane ene re ha re sa le haeno re kile ra le laela ra re e kare ha e mong a hana ho sebetsa a seke a ja le Paulus re ha e ba hana ho sebetsa maine a eman molomo ha ile mpa ha di sebetsa jwang maine a eman ha sabatle ha ke re ha o thola ke re ha sabatle o sebetsa Paulus re kile ra laela re yena ya sa sebetseng a ke a ja ntate Motaung re tshwanetse ha ba re batla tjhelete re a e sebeletsa wa sebeletsa wa tsoha jalo ka monna wa sehwai wa tsoha mme o tlama tjale ya hao thekeng wa tsoha morwetsana mohlankana wa phaphama o etsa dintho tse hlwekileng mme tjhelete e tlatla o keke wa rapela wa phutha matsoho wa re Modimo tla bula mosebetsi ntate Motaung ntho ngwe ke ena re tlatla re bua ka yona tsa sileleng bua maine re tshwanetse re elellwe haleluya hore ke leka o fumana lentswe le tlang ho nthusa re ska spiritualize ntho e nngwe le oh yes baruti re tshwanetse le ha re le sefaleng re bua efankgedi re ske morena kampane a nthusa re ke ra re ho batho fela ntate Motaung ha o rapela ntho a tla loka ha e sebetse jwalo wa rapela wa etsa yes maine monna e mo mamedi ke kopa ke mpe ke potele ke shebile nako monna ye mo ntate Motaung ona ana le nthonyane ka reng ine sibile se le tuck shop empa ne ona na le spec price wa se etsetsang koneng ya kereke gata sonta se le se moruti ha feta o bona motho ena ntsa rola go bekeng ya bone moruti ya ho yena re monna o dinka kae di go ema ona teng maine re mabenkeleng monna o dinka kae di go tsena utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele etsa maleba etsa tshikala ka tjo o bona ro ta phela jwa etsa plane maine ntate Motaung ka baka la nako momamedi ke kopa hore taba ena ya spec price ha gogo ya moruti wa re tlo tshwara tsatsi le leng o tlo utlwa hore na thapelo le ke tsona di sebetsa jwang ntate Motaung monna ke yena pele re ya ho yena ke a tseba butsi buka ya bobedi ya ba Thessalonica ha o shebile ka letsoho la hao le letona o sole episodong ya Paulus ho Timothea ha sole ho yona ke kopa o ya khaolong ya botshelela le kepe ke 958 maine ke o 958 sheba verse 10 ya teng ntate Motaung 958 ka Timothea hodimo mo ntate Motaung verse 10 re hobane
lerato la leruo kapa tšhelete Ei, ke motho wa dibe tsohle momamedi a ke re emise bana bebele re hobane lerato la leruo kapa yona tšhelete ke motho Ei, wa dibe tsohle tšhelete ha se bothata yes sir. empa ntate Motaung jwale pelo ya hao ha e se bofelletse ho yona ka tsela ya hore o ka etsa eng kapa eng e fosahetseng hore o e fumane yeo ke yona kotsi obsession Lerato. lerato la yona La tšhelete. ntate Motaung ke bua hore motho a ka etsa eng kapa eng a ka ropa batho a ka rekisa dintho tse fosahetseng lebakeng la hore a thole tšhelete Paulus hore jwale wo ke motho hore wo ke ona motho wa dibe tsohle ntate Motaung ha re qala momamedi re itse ha o e batla wa e sebeletsa ha o etse botsotsi Oh yes. ha o e batla wa e sebeletsa ha o rope batho ba bang Kakate. ha o e batla o etsa maleba a hlwekileng a dutseng ho modimo Kakate. khutlela morao ntate Motaung ha re khutlela morao momamedi monna yena lebitso la hae le lekanya hore ke kgokgo ya pono Kgotlo ya pono. ntate Motaung ke kopa leqhepe o ska wa ya hole Ei, o eme ho 327 327. mme ke tlo leka hore re eketse lebelo ke shebile nako ya rona ke tlo leka hore re eketse lebelo la rona momamedi Ei. ha motho a ala pelo ya hae e bofelletse tšheleteng ka tsela yeo a etsang eng kapa eng e bohloko e sehloho wao ke motho wa bokgopo kgaolo ya bohlano ke yo ntate Motaung re qala temaneng ya pele Ya nama. temana pele ntate Motaung Mo ba buang ka Naamane, mo ba buang ka Naamane molaodi wa makgotla a Syria. ntate o matha le ena E be ile motho e moholo pela monga hae. wow O na roriswa hobane Jehova a ne a pholositse Syria ka yena. ntate Motaung Empa monna eo ya matla ya bohlale e ne ile molepera. ntate Motaung monna eo ya matla eo monna eo ya bohale ntate Motaung bothata ba hae ke hore o nana le lepe jwale ntate Motaung monna ena o na le bothata Ei, ke kopa temana tse ding re di tlole hobane ausi ya thupileng ya dulang ka tlong o bolella mohatsae hore Israeleng ho na le monna ei. ho na le modimo ya ka mo thusang mathela temaneng ya 10 Ha ke fihla temaneng ya 10, Elisha a mo romela le lenqosa. A re e ya o itlhatswe ya supa Jordane, mme nama ya hao e tla beela ho wena e ntjhafetse. Hlweke. bala temana ya 14 Ke ya 14 jwale moruti maine. Yaba o theoa a itibisa ha supa hara Jordane ka polelo ya monna wa modimo. Mme nama ya hae ya boela ya eba jwalo ka nama ya ngwana e monyenyane a hlweka. temana e latelang e re a kgutlela ho monna wa modimo a ena le sehlopha sa hae kaofela a tla a ema pela hae a re bona ke a tseba hobane ha ho modimo lefatshe lohle ha e se Israeleng jwale ke re o amohele teboho ya mohlanka wa hae Elisha re ka Jehova ya utlwa ya o ke emeng pela hae Nkeke ka e amohela. ntate Motaung monna ena o tshwere silivera o tshwere gauta monna ena Ei, ya na le lepera o laetšhile o laitšhitse. monna enwa account tsa hae di a tshabeha monna ena ntate Motaung ha invest fela hae mona o na le di-shares moseo mawatle kwana Ai, maine o reng monna ena o tla tshwere dintho tseo Elisha hore ntho e tsaetseng ha se nna e entseng e entswe ke modimo hore ha ke na nka tjhelete empaneng ho na le mohlanka wa hae a emeng pela hae Oh yes. lebitso la hae ke Gehasi bitso lena Gehasi le hlalosa kgotlo ya dipono Kgotlo ya a ka dipono. utlwe bitso le monate hakang Gehase. Gehasi Oh, maine. ntate Motaung ke mohlanka wa hae verse 17 re Naamane a re Ei, ha o le jwalo o dumelle mohlanka wa hao a newe shoba tsa mo now ntate Motaung Naamane o sa batla dintho tse ngata empaneng Elisha o hanne dintho tsa hae ntate Motaung ke kopa ba le temana ya 19 Elisha a re ho yena,
e ya ka kgotso. a mo tloela jwang O tloela jwalo a tsamaya sebakanyana. sebakanyana. temana ya 20 ha e tloa e re Empa Gehase, ai Gehase mohlanka wa Elisha monna wa Modimo a re, bona mongaka o hauhetse Naamane yo Mosiria eo ka mo a sakang ka letsohong la hae ka teng seo a se tlisitseng. Ka Jehova ya utlwang hey ke tla mo phallela, a tlo utlwa nama ke nke ho hong ho yena. ntate Motau bona lerato go motso wa sebikuo monga ha we hanne a re ha ke batle letho nama no matha ka mora hae He bana, Naamane bona temana ya 22 o sare monga ka nthumile a re bona bahlankana ba babedi ba thaba ya Efraime ba bara ba profeta ba tswa fihla ho nna hona jwale a ko ba ne talente e nngwe ya silivera le diaparo. Naamane ntate Motau o tshwere Gauta, Elisha wa e hana, Gehase wa e batla, Gehase mosala morao wa e lata, empa qetellong ke yena ntate Motau sheba temana tse leng tlase. ke kae moruti? temana e leng tlase verse 25 re ha ile yena a ya itlhaisa pela monga hae. Elisha re ho yena o tswa kae O tswa Gehase? kae Gehase a re, mohlanka wa hao ha tswe tautau. Elisha Elisha re ho yena a na pelo ya ka ene se teng. a na pelo ya ka ne se teng ha monna elwa a khutla koloing ya hae a o kgatlanyetsa na. Na ke nako ya ho nka ditjhelete Na ke nako ya ho nka ditjhelete le ya ho nka diaparo le ho nka diaparo le meshware le merara le dinku le dikgomo le bahlanka ba batona le ba batshehadi na. qetellong temana ya 27 e re ka baka leo lepera la Naamane le tla o kgomarela wena le ditloholo tsa hao. A ko bone kotsi ya e entseng ka baka la ho rata tjhelete. Ntate ka lebitso la Morena Jesu Yo, o itse re sebetse mapera a mang le a kgomaretseng bana ba rona ke ka baka la bohlaswa ba rona. Re thusa Modimo wa ka hore re o sebeletse ka nnete, wo, mme mosebetsi le tjhelete re di fumane ka tsela e hlwekileng ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. maine o etsang mara? Ntate Motau O etsang ha o etsa tje? wow Hobaneng ha o nka Bebele e monna o isa kwana o ikgutlise o e behe tafoleng hantle ya ka? ntate Motau o itse re sebetsa ha ba re batla tjhelete, wa re tshwanetse re etse ka tsela e nepahetseng. Wa bona Gehase tlolo tsa hae di sotleha tje, o na le ya letare ya o rata tjhelete a ileng a dula ho He wena, a dula ho yona etsa eng kapa eng. Tshwanetse re sebetse maine. ntate Motau. Ai e re ko tloele ntate wa ka, e re ko tloele momamedi lenaneo lena o ka ithekela lona ke la hao wa le batla mme wa ba le lona fela o se ka lebala. Nakong e tlang nna le maine re tla bua ka monna a neng a rekisa kgoho haufi le kereke, wena o se ke wa sutha. Kgotso.